Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, sinarungkaran da Lindon ken Sinay tinakay tanemanday di agila. Impeksa ni Lindon ti saem amarikrik nana. Agbabawi da ito'y gapu kadagiti agkakadakas nga inaramid na iti kalabas. Nagdamag ni Sinay, noan niya ti pagladladingitan launay ni Lindon. Nakunamot ti baro adakas iti ti aramid na, ngem nagbabawian nan ti amin. Iti sa Bangir, plano pa lang da Fortesa ken Doña Dolores ti mapan ijay Amerika. Tapno maliklikan da ti riribok ang mapaspasamak iti agdama. Iti daytamot lagun daway, nagselos ni Celia, gapu iti panagsarita dala kay Ignas ken bakat ansing iti may sa asilet. Nakunamot ti bakat ken ni Celia nga awan ti rumbeng apagsilosan na. Gapu ta nagsarita lang dagitoy iti nalapat. Kabayatan na. Agsarsarita da bakat ansing ken Leon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapauluan. Tugot, tinapalabas! Agyamanag, ta sinarungkaran nakmanan diti pagbaludan, ansing. Leon! Apay ngagsangit kamatan, ansing. Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Salawahan ka, Leon! Anya ka din day tangay pagbagam. Basta, salawahan ka. Kagorgora ka. Ne, awan ti madingay naramit ko ken ka, ansing. Di ka ko managsangit. Kababain ka dagiti makakita ken ka ditoy. Awan bibiyang ko. Basta salawahan ka. May iba ka pala. Anya ngamin ti parikot. Ibagam, tapno amok di sumbat ko. Naitagtagainap ko. Adi na kay ayatan. Anda sa baling ay ayatam. Anya. Apay nga gatawa ka, Leon. Tagtagay ng patlagayam. Sana pudno ti tagtagay na pansing. Sana pudno nga anda sa baling ay ayatam, Leon. Wen, ansing. Awan sa baling ay ayatek. No kasta, anda namnama. Anya namnama. Agyaman na. Awan gayam sa baling ay ayatam. Siyagtulaan. Anya. Leon. Apay, ansing. Ne, kagkagatamatan ti bibig mo, ansing. Maguha ka sa tingin, Leon. Sigurado ka. Akabailamon, ti lumaban. Ruben. Wen Pangulo Baltasar. Awanan ti mariknak nga ut ti saka ka napaltugan. Nasaya at nga rodno kasta. Kinapudno na. Agdaimbaon ko. Ano pa nagpaliiw ijay patad? No sa dino, ti pagpakpak yan ita ni Fortesa. Ha? Kayat ko, ti makatulong kada kayo ng agkabsat. Isungar aramidak ti kastoy. Noan niya, ti laban niyo. Laban mimatan. Pangulo. Nakasagana kami alumaban. Iti grupo ni Fortesa. Tapno aggibusen, ti kinadakas na. Pangulo Baltasar. Nagsaritaan min da ito'y abanag, kini kamagong. Kinadamatan na bukal a plano. Urayan tayo langan, di pa nagsubli ni kamagong, dito'y tribo. Tapagsaritaan tayon, ti iraraot tayo. Sige, Pangulo Baltasar. Kasta tinagsaritaan nyo kini Pangulo Baltasar, Ruben? Uwan manong. Urayan tayo ti panagsubli ng kalignas, tapagsasaritaan tayon anaimbag.
No kaano ti raraot tayo iti grupo ni Mr. Fortesa. Sige, Ruben. Ngam sigurado ka, kabalamon ti lumaban? Wen, awanan ti marik na kasakit ti sakak. Nasayat nga rin kasta. Magagaranak manen arumaot. Nang runa kat kakuyog tayo dagiti man nakigubat ti tribo. Saan laday tamanong? Kakuyog tayo pa ang kalignas. Sigurado ang napigpig sa ti grupo tayo. Sigurado rita, Ruben. Kaduata dagiti maingal aman nakigubat. Kang runaan kini ang kalignas. Saan pala nagsubli na Diana? Celia, kan ansing, dito'y dagusmi. Das kan ama kapagpakada ak anaimbag kan ni Celia. Sakbay ti panagsublik ijay tribo. Kaya't ko pa'y amakan din natin babae nga ay ayatak. Sakbay ama ay pasungal ngalak manan itirangat. Diyak masigurado, no makasubli ak pa'y dito'y asibibiyag. Uray no ibagak nga agan an nadak. Gaputa awan ti pilpil yun ti bala. No mabalin, awan ko matimatay kada kami kada Ruben kan Lindon. Tapno manamnama ti baligi, kat agpulo matanday di a Fortesa. Nabayag ita ti panagsarita dalyon kan manang ansing, senyorita. Wen manang Celia, talaga nga ibusan ni Auntie Ansing ti oras na amang bisita kan ni Leon. Mabisin ka kadi, senyorita. Inak gumatang iti kanam. Sa anak pa'y amabisin. Okay, aklaang. Nasayaat nga ron no kasta. Urayan tan dito'y parking lot ti pagbaludan ni manang ansing. Aday tamanan di kagulgura ka jail guard. Kaya't ko adanugan di rupa na. Dibon kagura day ta jail guard. Araramida na lang ti trabaho na. Saan akong ngagbayag, Leon? Urayam lang ti development ti irurwar mo dito pagbaludan. Ulit agtagyaman kan ka, ansing. Awan ti rumba nga pagdanagam, Leon. Araramitek da ito'y. Gaputa, napatig ka kanya. Ansing. Baka amon dagiti abogado kiti kasum. Urayan talatan. Nuan niya tagbalin to a desisyon ti kurti. Para kan ka. Nasaya akmat no makarwarto ni di pagbaludan ni Leon manang ansing. Wen, Celia. Iso nga araramida kunti amin. Tapno makarwaran. Ay, sigun pa'y kadagiti abogado. Adakkel tinamnaman ni Leon na makarwar. Kaputaan na frame up laeng. Iso anay balud. Kasta ka di, Auntie. Wen, Diana. Ay na, magagaran ako na makarwar ni Leon iti pagbaludan iti kabita na panawan. Ay, ulitat nga ibaga. No, kwarta ti pinagandar dagiti nang ipabalod ka ni Leon. Kwarta mo daramatek. Tapno dago sa makarwar iti pagbaludan. Manang ansing. No, kasano ti kinapartak ti pan nakaibalod ni Leon. Isumot lang ti kapartak ti pan nakairwar na iti pagbaludan. Auntie Ansing. Dagiti mabigbig-big nga abogado ti binayadak. Tapno maadalda na imbag ti kaso ni Leon. Manang. Ay, Diana, Celia, dumagas tayo mampay sa opisina ni Atty. Reyes. Ada na patag nga ibagak kang kuwana. Sige, Auntie Ansing. Di kan sumurot iti raraot may iti grupo ni Fortesa, sinay. Agtalinad ka lang dito'y tribo. Kaya't kumati tumulong ka na kayo, Linton. Diyak kaya tamay sagmak ka. Urayam lang ang ti panagsublimin dito'y tribo. Linton. Sapay la ko matamaawatan nak. Sana basta-basta ti raraot mi. Ado dagiti makalaban mi. Aganat kayo Linton. Wan, sinay. Kanayon ko apanunutan ti panaganat ko. Para kan ka. Linton. Daytoy ti kanayon mo at tandaanan. Ay ayatan ka. Si kalaang ti babae nga ayatak iti agnanayon. Agyamanak iti daytangay bagam, Linton. Si kalaang mat ti lalaki nga ayatak iti agnanayon.
Nagadun nga armas ti insalog dagiti lalaki akakadwa tayo dito'y tribo, Pangulo Baltasar. Wen, Lindon, may saday ta, kadagiti plano mi, kini kamagong. May baba, dagiti igam, tapno andan to taramatan tayo, inton mapasamak tirangat. Pangulo, may lawlawag to amin kada kayo, ti plano. Kapanunutan amin daytoy ni kamagong. anya? Nalaing niya agplano ni kamagong. May papan, itirangat. Nasken, asakbayan tayo ti amin. Tapno agbaligi tayo, iti mapasamak agubat, ijay patad. Ngam sa dino ti pangidulinan da kadagiti igam, Pangulo. Iti natalgad, alugar. Maidulin payla, dagiti armas iti may sabalay. Tapno saan tayo na marigatan, abumaba, manipod dito'y tribo. Kastagayam, Pangulo. Wen, Lindon, isungag sagana kayon, kini Ruben. Numabalin, awan ti mairaman a sibilyan, iti mapasamak to, aranget. Liklikan tayo, nga damadangran kadakwada. Wen, Pangulo Baltasar. Tila ang grupo ni Fortesa, ti kalaban tayo. Day talaang ti may bagak kita. Kat urayan tayo langan ti panagsubli ni kamagong dito'y tribo. Taiso ti mangilawlawag iti amin. Rumor ka manen, Ignas? Unselya. Sapay la ko ma, tamaawatan nak. Nagbiit ka mo tan na nagtalinaad dito'y dagos tayo. Pumanaw ka manan. Katyak amuno kaano manan ti panagsublim. Di ka agdanag, Selya. Agawid akmatla dito'y dagos tayo. Numabalin, di ka kuman kayat apapanawan. Anya? Ti kayat ko, agtalinaad ka kuman dito'y. Tapno sa anak amadandanagan. Selya. Amom ka di adyak makaturturog amang pampanunot kan ka. Noan yan tinapasamak kan ka itinapanam. Selya. Sika lang ti pampanunot, Ignas. Inarakop nakmatan, Selya. Gaputa ay ayatan ka. Aklo naklangan adi ka manan makita iti sumagmamanungal tao. Selya. Aganad ka nga iti papanam. Kat balunam ti ayat ko, Ignas. Uwan, Selya. Kanayo nak nga agan anad. Para kan ka. Nasayat na nakasublikan dito'y tribo, ang Kalignas. Kumusta ni Diana? Awan ti rumbang apagdanagam kan ni Diana, Ruben. Di na baybayan ti salunat na. Nasayat nga rin no kastangkal. Ay, jak man lang makasarita ti babae nga ayatak. Sakbay ang may pasungal nga laki tirangat. Ruben. Kaya't ko kumamat ang marakop ni Diana. Ken may bagakkan ko na ti ayat ko. Di ka agdanag, Ruben. Dumtang to ti aldaw ang makadin namon ni Diana. Sapay la kuma. Tagbaligi tayon iti iraraot tayo iti grupo ni Fortesa. Uncle. Agsagana kayon, Ruben. Aldaw kan oras laangan ti orayan. Rautan tayon ti grupo ni Fortesa. Uwan, Uncle. Adan na bukal a plano. Kat ilawlawag kunto amin kada kayo. Elements of surprise ti aramiden tayo. Tapno saan ang makapagsagana dagiti tattao ni Fortesa. Uncle. Gaputa adu tayo arumaot. Nalakat tayo laang aparmakan ida. Kan makaarami dakmatan itinapintas a plano. Uncle. Da tayo atalo kadalin doon ti agkukuyog. Sa balimat ti grupo ta Baltasar. Ngam karaman da amin iti plano. Sige, Uncle Ignas. Palawlawan tayo ti lugar nga ayanda. Kat pulos nga awan ti makalibas. Maysa nga aging ga iti talong aldaw ti panagtalinad tayo iti aglawlaw ti paglemlemangan da. Tapno maadal tayo anaimbag ti garaw dagiti kalaban.
Wen, Uncle. Dagito'y ana ibagak, kat karaman kadagiti planok. Tumngag kayo! Anaimbag! Kakadwak dito'y tribo! Umadanin! Ti mapasamak agubat ijay patad! Awan kuma! Ti matay! Wino madangran kada kayo! Kidawag! Tinan-anay! Apanagan na diyo! Nailawlawagan kada tayo ni Kamagong! Dagiti plano! Kasapulan tayo! Ti adong armas! Kastamatan! Ti ado abala! Amangan! No agpaot ti gubat ama pasamak! Pudnuti ko na ni Baltasar kakadwa. Di tayo maibaga, no manungal daw ti mapasamak arin nupak. Gaputa adu ti buyot ni Fortesa. Tikang runaan nga aramidin tayo ita. Kat ti panagsagana. Kanawin kami ang nakasagana, Tata Kamagong! Tata Kamagong! Nasayaat nga rudno kasta kakadwa. Dahito iti tandaanan nyo. Atake kan depensa ti aramidin tayo. Kan panagtitinulong. Teamwork ti kasapulan. Tata Kamagong! Tata Kamagong! Kombinasyon ti panagriknakan panagalerto. Agbalin tayo ang nasipot. Kan saan arumbang akaasyan dagiti kabusor. No agari ti asi kada kayo. Da kayo ti matay. Maawatan nyo matsiguron ti kayat ko asawan. Masayat! Tagkikinawatan tayo! Tungpalan tayo amin! Dagiti imbagan ni Kamagong! Taplusan tayo! Abay sagmak! Nalpasan ti tungtungan, may papaniti plano, Ruben. Wen, Manong Lindon. Kabisado ni Uncle Ignas ti agaramid iti plano. Maparpar matakon ti positibo ang mapasamak iti ranget. Agbanag tula ang anakakaasi ti grupo ni Fortesa. Kastama ti mo kunak, Manong Lindon. Ruben, Lindon. Uncle Ignas. Kita andak ang naimbag. Lindon, Ruben. Apay ka di, Uncle Ignas. Dungag kayo ang naimbag iti ibagak. Kadagiti naglabas apan nakilaban nyo. Idumayo ita. Tasaan abasta-basta ti iraraot tayo. Adda posibilidad na amaamuan dagiti otoridad ti mapasamak to arangat. Kat karaman dan to itirangat. Anya? Nukas pangarigan ta mapasamak to dayta. Agtamad tayo laang iti plano. Tapno saan amadadaol, ti diskarte tayo alumaban. Agbaligi nga ta, dala kay Ignas amang raot iti grupo ni Mr. Fortesa. Kagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.